ជាមិត្តភូមិដ៏ជិតស្និទ្ធលោកសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តគ្រប់រូបជាពិសេសលោកគ្រូអ្នកគ្រូនិងកូនកូនប្រុសស្រីគ្រប់សាលាខ្ញុំលោកគ្រូវិយោសូមជូននីតិអ្នកសួរខ្ញុំឆ្លើយ សូមជូនការចាប់អរំទៅលើកម្មវិធីសិក្សាថ្មីមួយដែលសាលារដ្ឋនៅស្រុកខ្មែរយើងគេពុំសូវបានចាប់អរំប៉ុន្តែសាលាឯកជននៅភ្នំពេញជាច្រើនបានអនុវត្តហើយកម្មវិធីនោះខ្ញុំបានទទួលមកអំពីអនុវិទ្យាល័យមួយនៅស្រុកកោះធំខ្ញុំ ស្ដាយត្រង់ខ្ញុំពុំចង់បញ្ចេញឈ្មោះនៃអនុវិទ្យាល័យហ្នឹងព្រោះខ្ញុំមិនចង់ឲ្យអនុវិទ្យាល័យដែលទីទៀតដូចថារក្សាសិទ្ធគ្នាអញ្ចឹងណាកម្មវិធីដែលខ្ញុំចាប់អរំគឺជាកម្មវិធីសិក្សាមួយមានចំណងជើងថាទស្សនកិច្ចកំសាន្តសិក្សាវាហៅថាទស្សនកិច្ចដែលកំសាន្ត សិក្សាបានន័យថាយើងធ្វើទស្សនកិច្ចមួយហ្នឹងនាំកូនសិស្សទៅដើរកំសាន្តប៉ុន្តែដល់ដែរហ្នឹងគឺគេសិក្សាដែរតើទស្សនកិច្ចនឹងមានប្រយោជន៍ប៉ុណ្ណាទៅហើយរបៀបធ្វើហ្នឹងយ៉ាងម៉េចប្រហែលខ្ញុំបាននិយាយជាមួយលោកគ្រូម្នាក់ទៀតមកពីសាលាហ្នឹងប៉ុន្តែគាត់ក៏មិនមែនជាអ្នករៀបចំកម្មវិធីហ្នឹងដែរប៉ុន្តែគាត់ពន្យល់មកបាន ឲ្យខ្ញុំយកកាន់តែក្បោះក្បាយហើយខ្ញុំក៏ជម្រាបជូនទៅវិញពីសំណូមពររបស់ខ្ញុំព្រោះខ្ញុំជូនសំណូមពរយល់ទៅតាមការពិសោធន៍របស់ខ្ញុំនៅអនុវិទ្យាល័យមួយនៅទីក្រុងដែលខ្ញុំបង្រៀនសាមសិបឆ្នាំនៅសហរដ្ឋអាមេរិកទស្សនកិច្ចដើរកំសាន្តសិក្សា យើងយកពាក្យដើរកំសាន្តទស្សនកិច្ចគឺយើងនាំកូនសិស្សទៅពើលអ្វីមួយដូចជារឿងដើរកំសាន្តប៉ុន្តែដល់ដែរនឹងកូនសិស្សនឹងនឹកសិក្សាពីការដើរកំសាន្តហ្នឹងលើកឧទាហរណ៍ឧបមាកូនសិស្សយើងនាំកូនសិស្សទៅមើលសាលារចនាយើងហៅថាសារមន្ទីរនៅជិតវិមាន ខាងជើងវាំងយើងនាំកូនសិស្សទៅដើរមើលការពិតដើរមើលហ្នឹងគឺមិនមែនឲ្យដើរមើលដើរមើលអត់ធ្វើអីទេដើរមើលប៉ុន្តែកូនសិស្សកាន់កូនកាន់ណេមួយទៅកូនសិស្សមួយទៅកាត់ឃើញស្អីកាត់ហ្នឹងដើម្បីអ្វីដើម្បីមកដល់ផ្ទះវិញកូនសិស្សនឹងសរសេរសេចក្តីរាយការណ៍អំពីស្អីដែលគេបានរៀនអំពីការដើរទស្សនាទស្សនានៅ សារមន្ទីរហ្នឹងអានឹងហាក់ដូចជាងាយទេប៉ុន្តែវាមានបញ្ហាមួយបញ្ហាមានមួយច្រើនបញ្ហាទីមួយគឺសួរថាបានលុយពីណាអានឹងគឺតែការណាខ្ញុំនិយាយពីសំណូមពរអ្វីមួយបានលុយពីណាខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាខ្ញុំមិនមែនជាអ្នកផ្ដល់លុយឲ្យទេ ខ្ញុំគ្រាន់តែស្នើជូនសុំឲ្យសាកមើលតើយើងធ្វើទៅកាត់ឬមិនកាត់ឥឡូវខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍ជូនមួយសិនណាសាលាមួយនេះបាននាំកូនសិស្សរបស់គាត់គ្រូអង់គ្លេសបាននាំកូនសិស្សរបស់គាត់
tư mơ kỳ rì rùm. Hai tư mơ hai còn mô vui kà ôi còn sát sát xê sẽ kỳ rì rì kà ôm bì kỳ rì rùm sát xê chì ông lê. Thứ nhé, mà nê còn sát bà đào sát bài mên bọn trái gót trời mô vui kà trời sát xê. Hai bà tam đại chậm đến gót tư trái mùi thai chê ở tư đọc bì bì thai chê, tư trái mùi thai chê. Rưu nâng vô chọc hai ta hai, khiếm cơ mặt mang sợp xua rưu nâng ở chấm bạc thạc, ta ơ kì chư rưu sợp bạp na ở dục trời. Ây lấy nì dù xà lan đặt này nâng, bán praka tăng phì đàm xa mốt, thà khôn sơ nạ bán nì tế ế gọt nâng nôm từ mơ xa rạc mùi tì. Mùi thế ngài. Mùi thế ngài là ơ trầm trầy bán nì mình bạch phì dục bất chinh tế bình lâm trái mà hai mòn pram trái trái đo nó hai mòn phùm phớ. Mòn phùm bấy xa rạc sổ bè hái. Đa mơ tới đa mong buôn mong pram mọc tài bình chọc. Pru, xa rạ mòn tì nâng sọ khó thông khó khăn hai đa pi mong phần nâng thế. Bạc rụt dùn krong cái đây, rụt dùn tôi cái đây. Ai lấy khiêm chong chùm riêp chung thả. Lúc này dù có bà ca thả con sơ nàn ở riêng bàn nị tì hê nâng bàn tờ. Ai lấy con sơ khom riêng. Còn ta là hốt đọc bê nâng tạm được gặp nâng nị tế ế miên đẹp rộng buôn nẹ tế. Khiêm miên xâm nôm bồ rộng bạc khiêm. Tây lụt nị dụ, còn ta khiêm mần trọng bàn chùm riêp lụt nị dụ. Tố khiêm miên xâm nôm bồ rộng bạc. Công chăn tại nị tế ế. Chuôn cá ế khi nị bạc dô prụt ngay để dìm bạc cá nâng nạc ra nơi si nế. Bạc tụ nơi chất sắp phê rôi nế khi nồm rộng đọc ế lãng cao sắp phê rôi khi đó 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 chắc bụi nâng nâng bụi nâng nâng ọc sẵn khâm trời mà nói kì mình khâm đi bụi đề bàn bi hai thì ai trò xù trời đối chứ nè khi nhóm bàn sẵn áo trên là cừu mùi hai ở chùm riêng lượng là dốt hà nị tì ế hai nâng con sẵn nà để kê tiết để có sầm rách chất ở tới đá nâng miên nâng con nâng bật vô hai đọc bây bàn cả thùy chẳng hai bây giờ ở con sẵn là có khi nâng Obama tha ba con sơ mu nưng ngai nưng ban 72% ở tam chnam mo hai ao khnie te rien chong cham ban a pịt chi phaba tau na bi chngai ai lek obama pe 72% ni neak da ban 72% chong te a na pon to su tau te dol kalai chit a ban trum tae 87% bạn này cũng sẽ nâng bàn chlong cắt bàn rí chùm ràng đó là phạm phê rồi. Lúc này dụ át chênh bà ká thái quật dụ con sơ nâng trời. Tì mùi con sơ nâng khom khlang mình trên, tì bì con sơ nâng mẹ ảy ra mà dịt ảy bàn lọ. À rương thức ổ nâng vì chì rương mùi thầm mây xa mà rạp bóng phá ôn nâng sọ khám ai dương phần tay khá nông kết ká đã khám khóa bình ká phê sao nâu bà tì kà ưu nâng khám trông chèm riêp chùn thái dương ác. Ở bàn ở con sơ khám riêng. Phụ ca nà dương bạc ca thân nịt hế hai con sơ đơn thà bà con sơ khám là ơn bàn chngái hai lục rưu mưu trên nà nông ai khám mến lục nì dụ ác xâm ra chết thà ao nè nông trái đài. Ở nơi nì dì bì bình tục mùi bình tục academic xong tục bình tục kháng riêng sâu. Ở lấy mùi tì bình tục đài lục nì dụ ác đã nằm rơi ở bán, con sắc cua chai phần tụ, khi mà đang sắc phai chai bị mấy ấy, con phần tụ bên chai để muối, để pi, để bay, để buồn. Lấy muối cứ thang ế rìa mà diệt. À, lấy muối, để pi, để bay, để buồn, cứ phần tụ phần này ế rìa mà diệt. Mà ế rìa mà diệt, lấy muối bàn này là con sắc nâng là ơ stơ đẹp chọc. Đội thà là ơ mên thên, là ơ khăn. Bình tụ lệch bí cứ lọ. Bình tụ lệch bấy cứ mật chung. Bình tụ lệch buôn cứ trời ca khai prai. Còn sắc bà chọn từ bàn. Chọn bàn từ mơ xả rạm một tí. Chọn bàn cho rùm khăn ông tẹo xả nạ. Cách đa khẩm sàn sạc xa nắng. Cô tài miên bi đại khả nạ, mùi bàn phần tụ lọ, nị tế ế,
Bí bàn thang ế đi à mà dựa ở bàn dạng ơn lệ bí, lệ mùi lệ bí. Rư, mình cả này mùi đi đại xa la, á chênh mà bán, mà này là tu chân ai màn ế cái đấy, phần tay bởi này anh sọp miền bà bật, ở với mùi đại khóc thuôn. Trong niềm chế xa, ô bà mà đâu chìa lọp bài đâm trong thẻ kế, bài bà mạng kế, nâng cơ tơ ở bàn đại, tì mùi. Tì bí bà nẹ lọp trời bà cử nhiên, thằng bà lý chì áo màu rì kà mọc ngôn sân mình cử nhiên, hay chì mình ai kì xa cực quán, nâng cơ tơ ở bàn đại. Tì bấy bà con sân nâng lọp miên bòm nòng, phần này phải chất, chọn xâm lạp luôn, rì chọn xâm lạp nà nà mùi, có ớt tơ bàn đại. Anh nâng cư chìa ca phí sọt mùi để khem chong chìm riết chùn từ lục rù nạ kru nâu Campuchia từ lục nạ dụ bà riết chom Campuchia nâng bàn tam rạc biếp nâng con sân nâng khám riêng. Đà lọ mong phót dương thà nạ nạ bàn nịt thê ê lục rù nạ ai chơi. Nị dụ ai chơi. Phân tay miên nạ khai ai chơi bàn ái đào xa miên ca prang prang khlang nâng chân tử. Ta prang prang khlang dương mặt bạch prap. Prang prang đi bị nà rè, tục ao con sắc kết hôm nay. Đọt hai mũi lô cừu mơ đứa phần nét mơ trái nà nà khát đài miên ca cài prai rì châm làn khlăng đưa châm lịch ở tì hò bì chất sạp bì tà bát sạp bay phê rối bà nếp đập bà mùi phê rối. Con sân cù ra ai tài bàn. Hết ở vây bàn châm lược bằng lược sạc thàn lược cam một thị nếm bọc châm liệt chùn nơi lưu cảm thị ní mốc ẩm phì khiêm bán sơ xê tơ xu sà la chê chlán đài lưu ẩm con sắc phải bí bó nè đài lưu đăng lưu ẩm phì cảm thị sắc xa mùi đài kì hai rạc chắc xa nạ kích đá cầm sàn sắc xa tế cư cây sắp phê rôi ở đài lưu tế miên mà nẹ bí nẹ xa nà đài lưu phân bản ai cho ruộng. Cứu với mình, cứu với mình, nó là có thọp lưu, bằng tay có một màn cho rùm, bố quật mình vô chấp bạc, ông bí cô bóng nón, con bà giáo đã bàn mô, ông bí cảm bà thị đánh. Con bà giáo mình khăn mình thêm, Anh lấy chấm lực ở tì hò, đôi nơi, xa là kháng khâm khá nế. Nơi trong chân nằm, thân nạc tì bẩm bay, con xa nạc tì bẩm bay, nó cứ trong thăm này, anh nụp chia lại nhé nè tìm bấy cái ai còn sẽ ai từ lên nơi trong trăm nè tìm bấy nấy cái ai từ lên nơi Washington DC còn tại tới rồi bằng thay tới vào màn rối rồi bằng thay rồi biết bật tụ bài nào bài nào bật tụ mũi bật tụ cái là bật tụ hàng liên số bật tụ mũi bật tụ hàng Asia mà yên. Ấy lấy đôi nơi khẳng nhóm, khi miền mưu trở tràm nâng, khi ớt miền cài prai phần tụ đi, phần tụ mình trời ở nhà nà thẻ trước đó cầm rất nà mùi đại kẻ thẻ thề. Dư nơi sở khmai dừng ác cài prai ở nâng bàn, đã thà nà nà bàn ế ở trời. Rư bà chọn trời kháng bàn bì ở trời, bàn tay bì về đôi chìa, nhưng thu bì châm châu chất ế. Ở ế tới phần trái lúc này dụ nên mình sẽ thị cài prai mà này chữ rưu dục sẽ khắc để comment trên này dịp bị comment trên mình mắc prap phá khâm bàn chậm ràn phần màn phê rối đi comment trên bốc cho mùi nâng cùng sắc ra mình ế rìa mà dịp để bàn lịch mùi để lịch phí bà này ế rìa mà dịp là o bên trên nhưng ế rìa mà dịp là o bàn là phí nâng ảnh nâng cùng sắc ở miền bàn phá prết. Tôi ở bây mùi đẹp con hộ đôi cho vài cừu, vài con xa bây nà nà mà nẹ dân trời. Ấy lấy khiêm trăng chùm riêng mà bị thạ bì ca vậy. Khiêm chư ra thạ bì ca nôm con xa ẩm bì à nụ bụt xì lai mùi nè cỏ thông mô căn xa rạc một tì mình ọc vào mặt. Mình ọc vào mặt thì dân trời ca tại làn mùi đặc trời. Bài thay trống bởi dương ai còn sạch tình hồn ấy có phụ nâng tình mà nó ở bằng hai thế. Mùi dương ở trăm bạch bằng phải kiến, nơi gần lại kiến, gần lại ấy dương mặt bạch rùi ẩm phi sử vật tập hiếp ra bọc sạch.
tại khi miền bực chia lại mưa tiết khấm gặp bông để đẹp tròn tới chóng này dây cho mưa lụt này dụ sau này ở cột xa mưa thả tá bờ non cồn sát nạn tì đập pi nhưng cùng non trăm đo chết và lo non phải được hai phần mùi cồn sát nạn tì đập pi nẹt na khi miền này chỉ ế à trời mưa ăn khô vọt bàn hãy tới cho mùi khi này kìa. Rương mùi đại dương cùi dưới cùng sẽ đại trang tư ưng cô vọt nâng mình mến con đại ưng cô vọt và trang tư vừa trang tư ưng cô vọt có trang tư ưng cô vọt phụ có trang đại cho mùi phụ mạng quát ưng cô vọt có tư chùa mai ơ quát khóc nha áp sả bái kê và tư chùa mùi phụ mạng sả bái chiên bản thọ rụp trang chiên quát mến sử thị nâng dưới chùa mùi phụ mạng quát quát mến bàn mùi phụ mạng đại phê khóc nha phê đôi kia cái đại cứ khóc sả bái chiên tại ca nom con sơ đơ li ưng cô vót pru ưng cô vót chi tì krong chai mùi dưng tư dặn on pi yup đam bay tư mưa ca yô lo bay yup ba bay yup ba ni thai dưng tư tư sâm nát nư tư sâm nát nà mùi bay yup nâng nâng ọt rùi tràn ba lu ni yu sà la chong nom con sơ quát tư lúc này dụ ra cụ tất cả mọi người thật ở phần mạng bắt tư mà rồi nhé. Thà hát sâm nè cho con nợ là mà rồi. Hát sâm nè, dương kết hạ bà pro hạ bẹ cà đá, xa rây bẹ cà đá. Dương trời ở rô tất cả mọi người để kì dù pro mà dương trời nơi bẹ kế. Phần tay tất cả mọi người mùi pro nơi mà tất cả mọi người mùi tiết xoay xoay đưa phép xâm nạc mùi tiết nơi chai bởi kỳ mạng tích đá bấy ca phía không ở phụ kỳ đá rốt khả nịa. À nâng vì chế rương mùi đầy kỳ thuê chân nạp bấy sọc. Bà sân chế dương nạc nơi phép xâm nạc cho mùi khả nịa cho trả dương đơn cho bác bị phép xâm nạc nâng ở cho bác lốt dương trời trả dìm không ở phụ kỳ nâng cho chung khả nịa. Phụ kà nà đá lên chân dương bật đá kỳ chụp khả nịa ai mì khu nạc. Anh đang bởi những gì mình đến ở trong đây cứ phơi phê. Anh lấy bộ nâng tư đoàn viên tư sư trẻ sầm nạc dựng nạc mà bắt đúc bốn nạc. Phụ kê kê mên phi ở mà kê mê kê kê phi nạc tư. Bà này xảy xảy chung nơi chung khí nê mà trẻ sầm nạc tư bà phòng mà trẻ sầm nạc tư. Ở sơ hôi bà mán. Ở nhằm bà mán ế bà mán dựng kết mưa tư. Áo bộ nâng riêp chom cọt sầm rũ ơ trái khai sử dụng bút là dương thuê ca sman mưu phim chẳng ngài tham mà nẹ tên nó ọc mà rồi là chấm sman mưu mà rồi là này bà xin chứ mà nẹ tên ọc mà rồi là ta nà nà trình lùi ảo con sắc khi chan hãy ọc bị lùi chảnh thì tại bà dương pháp con sắc trang phí đám chân nam màu ấy lấy đứa đám chân khai đọc bùi cho riêng nhưng ọc con sắc đăng áo con sẽ chấp đam sân xong lưỡi phần tay đặt đáy nâng con sẽ tru trình xong lưỡi bàn phần nào cả đó con sẽ trời trai khâm riêng ở bàn A đưa lúc này dụ trong bàn chẳng hai lúc này dụ nơi ai lẽ khăn mùi thả nẹ khác ở bàn A có cách có ai áo trở bàn này áo trở nẹ ai mình chết bạn thưa ở bay muốn đã xong rung nên cú gật ao trời. Ok, lui cắt khay sả lá nâng dừng kết bật tới hai sấm nẹt hai bờ mình nẹt mà rồi bờ phạm phong là anh đến ruộng mình trâu trần khay lá đất trần khay cù trần hai trời chìm muối ôm mang dần cho bà sinh kia sả lá ao còn sẽ chặt đam sầm sầm ta bờ muối khay nâng phu kinh sầm bàn hai sấm lá bà phần mũi khai kinh nâng xong màn hạ sắp là kì dù hạ sắp là đất băng lại bởi kì. Bàn thốc dù học sắp là đất băng lại kì. Đồng lại mà rồi là mà nẹ nâng. Dương trời mê mà rồi là bàn tay dương ai bà không mà còn sơ rộng mà rồi là bàn tê. Lực lên nhà bên mai ơi này có thu thi bưng ở có chùi mà bò có chùi. Rư mà trọ tiếp dương trời tư xã cung bà dương. Đôi chạy tư vót. Đôi khi từ khang xã cung dương trong hôn kê rô xí thông thông, đôi khi thần yêu kia, tên là dư chung mùi thiệu kì chùi.
Khem chư ra bờ nì dụ ở riêng trong một sửa bú, khem chư ra tình nì kì ổn nâng kì chùi. Khem hôn thông thông nâng kì chùi. Mình bắt thông trong là hàng chập hồi, dân kích như vậy bờ hàng chập hồi mùi chùi để đọc riêng, nâng kì chùi bằng tràn này. Xong kê dân xong đọc riêng mà. Đang mai còn sơ tử linh câu vật. Phi bước bê đã còn sơ tử linh câu vật. Phò chùm nâng bằng tràn này. Cun prayer man chara mui ka kon sa kham rien pi a kon sa pa kan ka pa ke ya ban lo bai a kon sa chet sa sam loi bun kon sa pa kat nei anusavari amata ka na ke dai chmuoy khri ke thot du chmuoy ke tuk nei chmuoy khri hai deung min che chran tiet dai leuk a kon sa min aram tha ke aich dae tu kalai krai kloi khlong aich ban tu che tei chmuoy kru ko tei ban chấm chư tha bà sân chi lục này dụ kích ai bán đất đỏ hai trang xa mơ khiêm bình chất nâng chùi chùi mình ai hiện thật chùi đã rạp thạp chà tí bân chùm chùi chi dụ bò rừng ngôi tiết ô bà mát dương tới đoàn cô vọng mà dương kích mến tên dương ọt ai ai dương khmê khmê sầy sầy kì tay trời đề kì nơi rừng chắc xâm nạ bọn ta cho bà dương như bà bà ai từ sông vọt sầm nạc nè vọt bì dục bà nè. Ở bà mà kì nư sà la chăn chân tờ. Còn ở miền bà côn mê chân tờ kì nư sà la chăn ngụt trực nương vọt chân tờ khơi như chân nânh lùi. Ở rương đây sầm khăn khem chư ta vọt có bà hai chê chùi bán rư bà mình chân tí xua kháng phụ ọ kì kháng sạch ná đà kì bên bà bà hìa kì nâng. Thật xong xây cái lãnh ở khuyên khuyên ta nơi xâm nạc nơi. Ô bà má bà tình ọc này tới hà sắp nẹ. Thầm mà rồi nhạc cho. Hà sắp nẹ mưu tới để bà bà hà sắp nẹ dừng ai ở trên nơi vọt màn. Cất mùi đã bì bì nẹ, cất mùi đã bì bì nẹ tới. Đó mong bà nà tới đó cất nông mong bà nà chênh mà bình nàng bây chênh riêng trọng khuôn tới khiêm chư đã thua tới cả. Đôi khi mang chìm riêng nhấn thạ về cá mai ơ à chuối. Thạ về cá con à khom thân ái. Thả bí ca xả lá ác đọ chân xả lá khá là mê chuối. Ta nẹ chung tư nẹ nạ kì khá. Bà sân như con sát tư mà rồi nẹ. Nhầm chưa thà cừu cú tài tư dặn ăn buôn nẹ tư prăm nẹ. Ai nì dụ tư mùi chú mùi. Hai nẹ cừu xảy tư pi nẹ. Lúc cừu prọc tư pi nẹ. Đàm bay ở vấy, đàm bay đọc xả lại bánh hà. Cà nà miên bánh hà. Chúng mùi bà bọc, lưu cừu bọc ách đọc xa lại bàn, mình bánh hà chúng mùi xảy xảy, nè cừu còn ách đọc xa lại bàn. Rương đại xâm khăn, muốn nâng ai còn xa chênh tới dương trâu bình nít mưu, ai kia xa bình nít mưu, chả rách rồi bọc xa ở bàn bạc lọ. Nếu kháng khiêm mình còn xa mưu nâng xa lạ, chúng chứ còn xa chăm đợt tiết, bê riêng trâu nâng bà chìa mà khai muốn, còn xa lọ rực bì mà dễ lọ rằng ọ. Ấy cái lọ đó, bọn ta nên nó phải bán chết giảm mấy đi xa lập tài dục mùi nâng, nâng một chết, cót cắt cái cắt xa xáy đáy cót đó, nâng có đáy cót hay cót chìm. Cót cắt nâng mình đang chết bụng non giảm mấy chết, bọn ta bởi con xa miên bánh hà chăng, tôi chỉ con xa miên chú mù ai tới bán xây đừng ốc, con xa mà ai tới bán thế. Ở lời Obama bởi con xa phì có thông cái đây, bị tạc mai cái đây, tới đó ông cô vọt hai miền bánh hà cắt sạch sạch đánh. Các cắt sạch sạch đánh nếp tiết hả nên chỉ rưu mùi mà ơ ạc đặt sạch ba. Chốt bật cắt sạch sạch đánh nếu ông cô vọt. Khởi như lực rú của nâng lộ vô bà chung đầy bệt bệt dân nữ kia ạc miền bệt đôi chân này. Như ạc ạc vô con sạch thân nâng trả bàn tế. Rưu bật con sạch mùi nâng bê riêp trâu. Thật bia thích đi tới. Còn xa nâng miên ế rìa mà dây là ọ trầm trái, bần trúc bàn là ọ trầm trái, xa xăm lưu bàn là ọ trầm trái, bần trái. Khang bà đi bàn ọ đừng mong ra khi chập màn còn xa nâng đuôi bà cửu nhiên, chứ mùi nạ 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 để bà cửu nhiên còn ở đây này. Mình bạch thả ấy đi kron trái, kron trái. Bà xin dây con xa miên sáng xa, hai sáng xa nâng chứ mùi nâng mùi nạ ọ. Có cua trẻ bà giặt, cua vô trời đại rồi mình vô trời. Hãy đọc bấy màn chờ rưu nâng xong khăn. Obama đã còn xa nâng đất hạ trị đập bì.
Thế mình sáng xa nâng bàn riêng chọp hai. Chọp bạc đục hai kì rưu mình chọp bạc đục rấy phân trái chì khí mê xa hai. Hai vì anh chạy ca na kì mình sáng xa hai bà sân dì dương đăng thẳng đàn ông ái sáng xa chì mình xa hai ca xa hai rưu cơ nhạc. Cường nhiên nó kì dương bạc giặt này khá công xa nâng bì trấu. Bì bì trấu bì tâu chù mùa dương phân trái. À đây cứu vào trái đây, dương trái phải chặt ở trong nước đây, dương trái đỏ tránh rưu mà đỏ tránh, cho thì dương mưa ở bàn đất đỏ. Bàn này thàn nhẹ, ai đại mình sáng xa nâng ớt trái áo ý, sáng xa trái chùm mùi thì, mình mên trừ trong làn chùm mùi, bàn kì bạc làn trừ phần ai như rưu gật trái đây, đòi bạc chì ấy chẳng thấy anh mùi chì rưu mùi đại dương cứu phải chặt. À, anh cứ khiêm trang chấm riệp chun từ tam ca phía sau rồi bọc nhóm đại chấm đăng âm pi cam bát thi để cái thứ ban chụp chế. Pi từ hai ở còn sáu mươi nhục sập hơi từ muối cắt pi ở vai khá để cái khơi Obama từ mương cô vợ để cái cắt phô đam miên âm pi ở cô vợ cái từ mưa prasat bayon cắt phô đam miên prasat bayon ở cái thọt rụp thọt ấy chẳng tới. Pi từ mưa nơi tập rum cắt dòng một pi từ mưa nơi bạc hang cắt một thọt một đam ếch giả xe sức đầy đi cả. Hai màu vinh bà chọn áo giả xe sức đầy đi cả. Áo cọng kì nâng ai nhạc nà đã trừ khi nếp bây buôn nhạc áo giả xe chì cọng thật đam bây sử dụng mờ. Sử dụng kè. Rương trang ní chì cam mê thi sạc xa mùi đại con sợ ách riêng đà liên phong riêng phong. Hai kì nâng bàn bà kát chì ảnh nụ bằng kát chì ảnh nụ xa vrít đà lọ o mùi răng chư bất rà bà kì. Một nửa mấy cái này, khiêm sớm chút bố đọc rây mất đỉnh ốc. Hãy bạn chụp đại sốc, sẽ rây xuống sẽ đây, chơi như mẹng cố. Cục bì về lìa, sớm ọ cút, nâng sớm châm riếp lìa. Thank you.